Nágrannar á norðurslóðum í boði Air Iceland Connect. Velkomin borð. Аваннамут санилитсиннит ааллагаатитат формаалтрississaat мааниннуммит ааллагаатилерпарпут исигиннаарлуарисик ислааннип аваннаани аая флорерими иммамут аққассаагут аққартарторлу иммап наққанииттут алуторнартут пиллугит оқалуттуартиссаварпут тимерсорнермик нуаннарисалик қаортумерсоқ Vita Motzfeldt нааписсаварпут ислааннип кангиани меққанут сисоқарнермик илинниарфик стуупаскуули яанья алаккассаварпут Sisimiunilu nipilersornermik festivali Arctic Sound nakhataagut aamma takusaqarfigissavaqput. Á botni Eyjafjarðar eru hverastrýtur, sú hæðsta 50 metrar. Staðurinn einstakur á heimsvísu en þetta eini staðurinn þar sem slík náttúrufyrirbrigði finnast á grunnsævi þar sem hægt að komast að þeim með venjuleg köfunartæki. Erlendur Bogason var fyrstur til þess að kafa að strýtunum árið 1998 og núna rekur hann köfunarfyrirtæki Strýtan á Hjalteyri. Þetta sem sagt það sem við kallum Strýtan. Já. Og hún finnst á einhver tíman fyrir langa löngu þegar menn voru ennþá að róa og með þyngd og línu. Þannig að í mars eða þessum tíma svo núna þegar mjög kalt og kaldur sjór og mjög lítið ferskvatn í yfirborðinu þá nær sem sagt heita vatnið frá strýtunum upp yfirborð. Og hérna þú sér svona bobla í yfirborðinu og líklegast þannig hafa menn mælt toppinn á strýtunum 15 metra. Já. Og þetta var þá þekkt hérna í gamla daga. Síðan einhvern veginn týnist þetta inn á gömlum sjókortum. 1987 þá verið að gera nýtt sjókort og það farið og leitað að strýtunum og þær finnast ekki. Þannig að það gefið út bara don't exist, það er ekki til. Síðan það 1990 að Jón Benjamínsson fer með held í Bjarna Sæm þarna yfir og hann sýni úr strýtunum. Og svo aftur þá 1997 þá kemur Jakob Kristjánsson og leiði þýskt rannsóknarskip og kafbát og þeir leita að strýtunum og sem sagt finna þær ekki á skipinu. Nei. En hann fer í kafbátnum og leiðin upp á yfirborð þá fara frá toppnum þessari á 33 metrum. Já. Og þannig að síðan birtist grein í Morgunblaðinu og ég hringi í Árna vin minn Halldórsson á Hauganesi og hann fer með mig í kafa á þessa. Já. Og sé ekki heitt vatn, sé bara klett. Fer niður okkur 40 metrar og það bara klett og það engin útvelling eða neitt. Svo ákvað að fara nokkrum dögum seinna aftur og þá sjáum við hvar boblar í yfirborðinu. Þannig ég hélt ég að vera að fara á þessu og þá finnum við þeir hérna í staðinn. Hún svona 50 metra há. Já, ok. Og vatnið sem kemur úr henni 11.000 ára gamalt. Vá. Og kringum 80 gráður og það hefur sýrustig upp á yfir 10 og nú ein kenningin af það að líf á jörðin hafi byrjað við sömu aðstæður eins og á strýtunni einhvers staðar á jörðinni fyrir milljónum ára. Nýjasta fréttin svo að bíllinn sem bilaði á Mars hjá NASA hann tók sýni og greindi og sendi í jarðar. Og eina sýnið sem hefur fundist í jörðinni sambarlegt á strýtunni tekið 2001. Þannig að nú spurning hvort að þeir séu að koma aftur til að rannsaka strýturnar og bera þetta saman við þetta sýni sem. Já, NASA? Já. Já, það spennandi. Þannig að þetta svona nýjasta. Já, þetta mjög spennandi. Einhvers staðar annars staðar í heiminum hægt að sjá það svona vel? Nei, það sem sagt þessi strýta sem vitað önnur. Já. Hún á 1000 metra dýpi. Erlendur með forvitnilegt safn á efri hæðinni af því sem hann hefur fundið við köfun. Það eru ekki bara strýturnar sem eru merkilegar á heimsmælikvarða við Eyjafjörð en þar fannst líka
heimsins mesti öldungur. En það sem fáið vitið það að fyrir einhverjum árum þá var enskur vísindamaður sem fann kúskel utarlega í firðinum. Og hann tók skilina og drap hana og skar hana og taldi á hringina. Og þá fann það út að hann hafi fundið elstu lífveru jarðar og drepið hana. Þannig að kúskel sem fannst í Eyjafirði, hún á metið sem elsta lífvera jarðar. Hún var 507 ára. Vá! Þessi ekki nema eitthvað 300 pluss ára. Ekki nema. Þannig að það merkilegt. Þannig að þetta svona það sem ekki margir vita. Já, Ming var þessi aldraða kúskel skýrð af enskum vísindamönnum og talin fædd árið 1499. Erlendur kemst í návígi við ýmis dýr þegar hann kafar og einn daginn hófst heldur óvenjuleg vinátta manns og steinbíts. Og þetta hún Stefania vinkona mín. Stefania? Já, steinbítur. Þannig að hún búin að vera þarna með okkur núna yfir 10 ár. Og þegar ég kem niður þá vill hún fá klappa á, hann átti að strjúka sér og klappa sér. Svo fyrir einhverjum 3 árum þá fann ég út að Stefania mín Stefán. Já. Þá tók ég mynd af henni steinbít Meg. Já. Og þegar við fórum að googla og leita einhverjum upplýsingum steinbít þá var ekkert sem við gátum fundið. Nei. Þannig að núna í 3 ára erum við búin að rannsaka steinbít og hegðun hans. Ok. Og svona stuttasagan að í byrjun júlí þá fara hengarnir að slást og jafnvel höfum við séð að drepa hvort annan og allir sem stóru kalkins steinbítar eiga sína hólum. Og þó að þeir hverfi þá ekki að taka yfir hóluna, hún bara tóm. Það var bara tóm. Þetta bara heimilið og svo þessir fáu kalkins steinbítar sem ná sér í hrygnu, það svona 20-25%. Okay. Og þá flytur hrygnan inn og þeir parast. Og hún í hólunni hjá hængnum þangað til í byrjun september. Og þá hrygning og hrygnan fer strax eftir hrygninguna. Hængurinn í hólunni og passar eggin. Já. Og fyrir 3 árum þá klöktist eggin út 7. febrúar og núna eru þau að klikjast út bara þessa dagana, þannig að ég að kafa núna til að reyna að ná myndum af því þegar eggin klikjast út. Þegar eggin klikjast út. Þannig að tíminn hefur lengst frá 7. febrúar og eiginlega fram í mars. Tengist þetta eitthvað hlýnun hafsins? Eða kólnun. Eða kólnun, já. Frekar kólnun af því að frestast. Já. Þetta er áhugavert. Og síðan eftir eggin klikjast út þá fer hængurinn, kemur aftur í endað maí. Já. Ég í hólunum sinni í mánuð, slappar af. Endurhlaða batterín. Já, og svo byrjar að slást aftur. Já, Svona hringrásin. En þú sér það eins og núna þá erum við búin að vera í hólunum að passa eggin á þess að borða, sem sagt september, október, nóvember, desember, janúar, febrúar og eiginlega megnið af mars. Wow. Þannig að þetta að verða á 7. mánuð sem hann búin að vera í hólunum að passa eggin. Og verður hann ekkert svangur? Heyrðu, það ótrúlega lítið sem þeir horast finnst mér. Ok. Og þetta öll þessi vitneskja komin af því að þið kynntust einu steinbít Stefáníu. Já, Stefán. Þannig við erum að klára bara núna þetta verkefni að hafa fylgjast með þeim og búin að fá allar upplýsingar. Já. Þannig að nú erum við að fara að vinna og getum þá að fara að birta þær ásamt öllum öðrum upplýsingum við fengið úr þessu verkefni. Já, þetta er stórmerkilegt. Hvað lifa svona steinbítar lengi, vitið þið það? Heyrðu, það segjum við fiskabókinni yfir 30 ár. Vá, ok. Þannig að við hefum nægan tíma eftir saman. Þið er nægan tíma eftir saman, þú og Stefán, nýja. Nik ukiullip. Vitamatsveltip una crossfit-sarnermik doppelt onderimik taasartagaat sukkasuumik ingerlassinnaavaa. Nuannarisoruissuak aalassinga. Tas immaataat taan pingaarnerpaa. Nuannarigakku. Nuannaringittuugtimassortarnaviingikalaapung taskisin aalalling nuannarisoruissuara. Immaaq aalansuugaluarpalliiniit. Arpannerippaat. Timasson artaa taparnerippaat. Tas nuannarigaktaa.
Timersut CrossFit sakkortusinnaasor kisianni imminut aama unammillernermik isumaqarsinnaasor. Tau CrossFit misileqqaasagak eqqarsarnikuulaqunnaam immaa uan sakkortuaqqaaqaajaa inusuttuaraagunnaram kisian taammaangila nammin sapingisarpa atertaqatsigi tau nukkakkiartivaarlini nuannertoriussu CrossFit-tertartuusagaanilu ukiut killeqangitsut vitsa isumaqarpo tus массакперусут ила тассами иллоқарф ангисоориуссуунгиннами таа иммиккорт таафаарингилагу нукарпиортуи има ипиақарпо таасартиранги иллерпаа ангистарпу тассассимакеқарпо таа инуусуттут инерсимасит имма утоққасаат тамат атаатиккоотарпугу таусоорунам илат синер иммаа ипиассини арнаккани имма сапингисагу атертарпарпун тассоорунами таа аллату ам иссиннаангилагу нукипqaangerli sukkanerisinnaagilu tass sapingisarpui ingerlattарпарпу арпутиссаннитсиннеэққилерсимассуу Vitsamartsveltsip ukiuni aqqanilinni suleqataata Maria Høgh Olsennip vitsa pillugu ima oqarpoq uningaannarsinnaangila tima nalungila tima uningaannarsinnaayunnaariers nukinipperusulluni Vitsamartsvelt sapaatip akunneranut pingasoriarluni CrossFit-tertarpo уллоқартарпо аниаартарлуни уллуалиангерсимасу аниаартарпо CrossFit-териартуссаагами таава аамсоорунами сулиффитсинни сулииннарна таам унингерфеқалаартаатта оқалоқатсигиллута сулиааннагу пингиккалуарлуи тимерсорна аам оқалусерисарпарпу тааванимма илаписилератта иа эққааваратаалла Vitsap suleqatini Maria peqatigalugu nunamut pisunnissartik pilersaarusiorsinnaasarpaa ingam timersorni aasakkut nunam pisunneeq immaqaluunniit sungiffimmi sisoqarneq freertussaatillatas sisoqassamaarpisi taama tusarniallut pisarpuu sisoqarsimagaangat aam oqaluuseritarli Vitsap timersoruisuartarnermi saniatigut nerisani aama paarisarivai имма инусуттуарааsingal има паарилерникууаарсоор пеққиннангитсиннерируйуссуартангиннissаа паарилерникууаарсоор мамакуйутторуйуссуарлинга ималин таа наатитартернissаа таамани пеққиннарфилерникууара кисиат пеққиннартиинерисиннерисарпу килиаам ингаттаанагу соорунам ам пеққиннангит мамеқақаака имма ингам каагит кисенналингиннаасум тас пеққиннарнерисиннериорсум Maana vitsa 53-ник ukiоqaraluarluni suliitsimersortarnini aalutiinassamaarpaa nuannaritillu ingerlatiinavissamaarpara tasam ingerlatiinassavara misigisimalerim immaatimi taam tasam taam assorutigisinnaajunaq massak malinnarsilaartalerermikuuan pilarnaatikkaan assorutigisinnaajunaq kisem nuannaritillu ingerlatiinavissavara timerimannaara taoqartarpunnar timersorsinnaajunnaarimi immartaa kisuttuaruyortalissuunga imaliiniit erinarssortalissanerpunga ila nuannarivara imaat allanukarlinga taamatut arlaan peqateqarlinga ila tamakkunungaam isarangin iniunnuannaartit tamaam tassaniikusullut аллертиит nuannertoruissuusarpu Í Oddsgarði hefur myndast löng röð við skíðaliftuna þegar okkur bara garði. Stubbaskóli Jenjar er nefnilega í þann mund að hefjast. Í röðinni er ákaflega breytt aldursbil. Ungir sem aldnir, með stór skíði og smá. Sum það lítil að þau ná ekki mikið lengra en skíðaklossin sjálfur. Hvenær verður Stubbaskóli Jenjar til? 2011. Sonur okkar kom frá Noregi og stofnaði þetta. Og hvað er þetta margir í dag? 40. Í þá tveimur hópum? Já, byrjendur og svo lengra komnir. Og hvaða aldur er þetta sem er í Stubbaskólanum? Frá 2,5 og upp í 5. 6, já. Já. Og hérna er hellingur af foreldrum líka?
Já, þau eru mjög dugleg og náttúrulega nauðsynleg í þessari baráttu að koma þeim á skíðin sko. Og við erum að reyna að kenna þeim líka að þetta sé bara samvera og útvera og snúist ekki bara skíði heldur svo margt annað. Það er nú alltaf erfitt að halda utan svona marga byrjendur án þess að vera með góða stuðning af foreldrum líka. Já, og við erum líka með góða krakka með okkur sem hjálpa okkur. Kennarar? Kennarar, já. Og annur eru frá Eskifirði og hinn Norðfirði. Og hvernig fer svona kennsla fram? Þetta eru kannski dálítið ógagrætt svona í fyrstu sýn. Já, við erum bara með þau í fanginu. Já, bara svona. Já, í byrjun erum við náttúrulega bara með þau í fanginu en það er ótrúlega fljótt. Á fyrstu 3 tímunum þá erum við búin að koma kannski 60-70% af þeim í liftuna þó þau fari ekki alveg upp á topp. Bara fara nógu oft í liftuna og hættu að hafa kvekt við hana. Þið hljótið að hlakka til þess í hvert skipti sem það er nægur snjór í fjallinu til þess að hefja skólann. Já, það er bara númer 1, 2 og 3 að hafa nóga snjó og við elskum hann. Brautin hérna, hún er gríðarlega skemmtileg. Þetta eru tröll eða skrímsli sem þú gefur 5 á leiðinni niður. Er þetta eitthvað sem þið útbúið eins og Vestinn? Nei, Sún samvinnufélag Norðfirði gaf okkur þetta eða styrkt okkur þetta og við sáum þetta bara á netinu og í fleirum stuppaskólum eða erlendis. Já. Og getið þið alltaf bætt við? Geta ennþá fleiri komið í stuppaskólann? Já, við bætum bara við kennurum. Þetta er svo mikils virði fyrir, held ég, íþróttina líka og til dæmis svæðið. Við erum við drögum foreldrana líka og eldri systkini með þessu litlu. Hvetjum þau til að fara á skíði og við reynum að segja þeim til líka og það er fullt af foreldrum sem hafa í rauninni lært bara með því að elta okkur og börnin, sko. Á skíðum skemmtum mér la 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 Þýður brekkur fer la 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 Síðan aftur á ný upp á óðar ég sný Niður liggur mín leið og mín braut sýnist greið og því eitt þá víst að ég alls ekki skil verður svo illa vildi til að það var hopsa bóng á skíðum. Anna, þú átt barn hérna í stuppaskólanum. Hvenær settið þú barnið þitt hingað? Þetta er bara fyrstu veturinn. Og þú ert með annan hérna á leiðinni í stuppaskólanum, er að venja hann við? Já, stefnuna næsta ári bara. Ef þú segir okkur frá Jóa og Jenny, hvað eru þau að gefa þessu skíðalífi hérna? Bara heilmikið sko. Ég hef sennilega ekki, börnin mín hef sennilega ekki frá skíðinu bara því að þau eru með stuppaskólan hérna sko. Og þetta er hellings útvöður líka fyrir foreldra að fá að koma hérna með og gera pínu dag úr þessu? Já, þetta er bara mjög gott að geta gert í dagamun. Og koma með nestið og allt með? Já, hann er reyndar ekki mjög viljugur að fara í nestið, það er svo gaman, en það er borðað á leiðin heim. Þú ert ekkert með skíðin með þér? Nei, ég er ekki mikið skíðamanneskja. Þú kannski þarft að skráði í stuppaskólan líka? Já, sennilega. Já, það er ekki spurt stærð í stuppaskólanum. Hingað eru allir velkomnir, enda skíðasportið engar hentugt fyrir alla fjölskylduna til að stunda saman og framfarirnar láta ekki á sér standa hjá þessum upprennandi skíðasnillingum landsins. Gengur í rauninni ótrúlega rætt og þau eru svo dugleg. Það er alveg sama að þau kvarta aldrei til dæmis yfir veðrinu. Það er frekar að við gerum það eða foreldrarnir. Þetta eru bara naglar, sko. Og þau sita hérna út og drekka og fá sér nesti þar. Þau eru ekkert endilega farin í skála. Það er svolítið langt niður í skála fyrir svona litla fætur, sko. Það er betra að gera þetta bara hérna úti þó að þessi snjó koma og jafnvel bylur. Hvað eru þið að læra helst af krökkunum? Er það kannski það að láta ekkert veðrið á sig fá eða þau kenna ykkur eitthvað líka, eða ekki? Bara stundu. Jú, bara samverun og umhyggju og ástina. Bara svo ótrúlega gaman að vera með þeim. Þau eru voða að fljóta að sýna manni væntumþykju og svona þakklæti. Það var bara á 3. deginum daginn að þá var einn sem að leiddi mig að lyftunni í biðröðinni og leit svo upp á mig og sagði ég elska þig. Hvað er það? Þú biður ekki meira það? Nei, maður getur ekki fengið betra hrós. Það er bara æði. Påskernis siokutilaarlugu ualinerani silagissorsuusor
Inuppaalunguit oqaluffitoqqamu tusarnaariassallutik isernissaminut oqaluffitoqqap silataani utaqqipпут tassugunguarmi eranarsortartuarlallit Arctic Soundsimut peqataasut tulleriaarlutik tusarnaartittisussaapпут matu ammarneqarammat appisimaartussat ilisaritineqarput ilisaritinernilu kalaallisut tuluttullu oqaatikisimi atorneqartarput Anlia Kaufmann from Fire Islands. Svensker eller Blitz siulluulluni tusarnaartitsiami gitaarerpoq kingoratiullu pattagialerluni appisimaarluni It was my last chance to make it with someone. The last time I put trust in communication. Arctic Sounds Music Festival april attaniani 22 ilangullugu sisimiuningerlanneqarmat nipilersoqatigiaat kisimillutillu nipilersortartut katilluit inuit niatsiuit peqataapput tamakkulu saniatigut inuit nipilersornermik kuultorimillu sammisaqartu ilangullugit katilluit inuit 95 Arctic Sounds eqarneraan peqataajartorsimallutik Looking up the sky to find my way. Ayuna savelimmiormiu Lia Kampmann Eranarsortartut nipilersortartullu nunatsinnit Norgemit Sverigemit savelimmiunit Danmarkimit Kanadamillu aggersut tusarnaartitisarput Ayunalu Danmarkimersor Christian Hose Nunatsinnersut ayaaya aamma apunguaq oqaluffitoqqami kingulliullutik tusarnaartitipput tusarnaartitisaqattaarnera amerlanersaat taseraalimmi aatitassalerinermill iliniarfimmi ingerlaneqarput taakkulu saniatigut sumiiffinni assigingitsuni tusarnaartitisoqattarluni aayukualu tiu aatitassalerinermi iliniarfimmiittut Taseraalimmi tusarnaartitisuilagaat suluit eranarsortoraluit Karina Møller nukaaka Kostavaltau aamma ilanguaq Lomholt Suluit appisimaarnermik ingerlaneraani Ule Christiansen appisimaaratigilaarpaat
Tamakkuuppullu avannamut sanilitsinit ullumi takutissinaasakut ikingutigut islaanimittut inulluaqqуваgut takus.